Oke bro, basobok baliak di channel Uda Gilo-Gilo Tangguang. Nah, jadi sanak-sanak jan lupo subscribe, samo komen, like-nyo sabanyak-banyaknyo, dukuang para musisi. Subscribe. Yo, saksikan. Assalamualaikum. Kini basobok jo etek baliak. Kini etek akan maaja caro-caro tutorial makan. Partamo, paruik harus lapa dulu. Kalau urang Payakumbuah nyabuik litak, litak, litak. Jadi, sudah paruik litak, siap itu samba sado. Partamo ambiak nasi, ambiak pinggan, ambiak aia, ambiak apo, ambiak apo, karupuak. Kebetulan etek lah maambiak nasi, dan etek dak talok lai. Ha, jadi, kok sanak-sanak nan dak tahu caro makannyo lai elok. Nyo banyak. Nah, ciek lai nak jan lupo sanak, kalau nan paralu bana di makan tu adalah makan ko. Ha, jo muncuang, ajanyo kaki lu makan beko. Ha, pakai tangan, masuak ke ko. Oh, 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 oh. Wah. Oke, tek basuah tangan dulu, di. Yang partamo, tangan, taruih mancik tangan iko. Taruih nasi di siko, pagang. Karupuak, ha, caro mangucang karupuak ko harus, yo bana-bana harus iko, kalau bisa giging, jan sampai taserak. Kalau taserak, ko gawat. Yang partamo, biak ko macun. Makan. Lamak. Dek dunsanak, jan lupo sabalum makan, cuci tangan, baco doa dulu. Masih cokiak, oh. Kebetulan etek karajo di peternakan ayam. Jadi etek lah gampang bana mancari talua punyo. Cilung, etek kini makan di studio. Kebetulan etek sukonyo hobi bamusik. Etek dulu sangkek mudo-mudo, a namo, yo nak band. Etek nyanyi tu urang lari. Durian. Durian namo. Kadang makan tu, jan lupo inun-inun pun atek. Oh, makan raso-raso lima lomak. Tek lemak ni. Bukan lemak. Dua-dua. Bentar. Takutnya. Biar tiga. Pulang baca bismillah baliak. Biar. Kalau lewat dek wajib, om. Buya banyak siko. tadi. Kok ka porang, porang urang lai. Buek etek lah kanyang. Tak pikia-pikia etek lai. Nah, itulah tutorial saketek dari etek. Kalau ado nan kurang, nasi labiah, aia labiah, tingga cuci tangan ni. Kalau ado nan kurang, etek komen di bawah di. Jan lupo subscribe, terus komen.